Nyoe ya agam-agam nyang na geuteupeue, nyang na deuh sunnah Rasul bak ureuëng agam meukawen le. Oh, na peugah sunnah Rasul meutajô ju keunan peuet boh peurumoh, keupeue keunan itu igrob. Meusaboh hai taseumiké peuet, nafsu besar, teunaga kurang. Sunnah Rasul pajoh bu ngon jaroe, bék ngon sendok, bék ngon camca. Nyan sunnah. Ngon jaroe, lhée ngon jaroe. Bék talamah bu. Peubuet nyang neuyue Rasul, sunnah Rasul. Peubuet. Meutamah panyang umu geutanyoe, meutamah le meuseulaweuet. Bantu aneuk yatim, bantu ureuëng inong balée. Bék tabantu aneuk yatim nyoe meutakyin keudeh, meukhusus. Aneuk yatim nyang teuh nyang ma tari. Meunyoe ma reutu-reutu ka keuh hana som peurumeuen pih. Padahai kon, keureueng gang ka beuet, keureueng kuek keupaya. Meunyoe kon na bacé ngon jangguek, peubuet kuek keunan meuraba-raba. Peubuet sunnah Rasul. Mai tanyoe keu ureuëng peusunat pih sunnah Rasul cit. Nyan tai ureuëng peugah kita kembali ke sunnah. Hai, peue sunnah ka? Peue sunat, peue sunat. Bajée kan bajée putéh. Ha? Nyang neugalak lé Rasul kah? Bajée putéh. Pakai syuruban, pakai sugoe, watée seubayang, keuneuk seubayang. Beuna sugoe. Tapi kon hanya inan mantong nunggu. Bék pageue-pageue lampôh soh. Nyang le inoe pageue lampôh soh. Lampôh kosong, pageue lagak-lagak that. Di dalam bak birah pun bui, keupeue gét that lampôh pageue. Nyoe di dalam pun bui. Man siat baroesa 3 buleuen ka u likot, ka abéh pungo ureuëng lam kota, dum bak birah lagoe di Banda Aceh. Ka ilhab ureuëng nunggu lagée ilhab batée giok, batée giok padub sithon nyang ka lheueh keu geutanyoe agam keunan, batée giok. Ka abéh di tanyoe. Nyan lheueh puléh batée giok ka ilhab ureuëng inong. Ka lagot bak birah, bui-bui meususah. Ho ka jatah geutanyoe. Ka hai pike ya? Teumasok nyan al-junun funun sang. Pungo 10000, pungo bui, pungo asée. Bék pageue lampôh soh, akidah ilée beumantap. Nyang neuba lé Rasulullah nyang peurtama akidah. Nyoe geupeumantap ureuëng bék lé syirik. Sabab 500 thon bék salah lôn, nyan meunyoe salah lôn lakée meu'ah, lôn seujarah keumbali. Keukosongan Rasul antara Nabiullah Isa dengan Nabi Muhammad sang sekitar 500 thon sang. Kosong Rasul. Meunyoe zaman keukosongan Rasul zaman fatrah nyan, nyan hana huköm. Kareuna hana huköm, nyoe hana maka keuh lagée na droe laju. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Ka nyan ayat Quran. Ayat Quran peue hadis nyan? Hai, peue ayat Quran, peue hadis? Pane hadis "wa ma kunna" nyan kan ayat Quran. Ayat Quran ban nyang soe rawahu. Pane rawahu ayat Quran? Nyoe bék na Wahabi mumang. Apa itu sahih ataupun tidak? Hai, peue sahih ayat Quran? Sahih, pendek ngon dhaif, nyan hadis. Kon hadis dhaif. Perawi na nyang hana memenuhi kriteria standar nyang ka geupeugah lé Imam Bukhari, lé aparat ahli-ahli hadis. Hadis paléng na laén. Hai, si laén-laén haba Nabi ngon haba ngon kuat that haba ayah kah hana kupatéh. Malah sampai salah lôn Imam Malik peugah, ketimbang tacok apa pendapat ulama mantong leubeh afdal tacok hadis dhaif. Cuman bak akhé masa nyoe, nyan ka na tokoh lom. Nyang ka brat that carông, antina ka meutamah panyang, tapi meutanoh mujong lam tanoh. Hadis nyang ka neuanggap sahih lé Bukhari ngon Muslim, meunyoe hana di-ACC lé Albani, hana sahih. Soe jih nyan? Pane makhluk nyan? Hana adab tu. Bukhari ngon Muslim itu jeuet lawan. Ilong pikiran lôn teuh na ureuëng lagée nyan nah. Meunyoe reutak geutanyoe, meuseu bèk, hai reutak geutanyoe, putra geutanyoe nyoe. Bèk jiôh that taseumiké lé. Meunyoe meuseu reutak geutanyoe ngon ayah ngon Abu Mudi. Peue sabe kai ngon aré nyoe. Na ureuëng beurani jak kritik Bukhari dan Muslim. Padub abad jih ngon Bukhari ngon Muslim? Ngon jih. Ijak nyan jeuet geupeugah hadis sahih, ka kon kupeugah cit. Nyan ka lagée cangguek ngon leumo nah. Na neuteupeue, na neuteupeue cangguek ngon leumo. Di cangguek nyoe yue leumo raya pruet. Aki beuboh jih cangguek bilang nyan. Oh, meunyoe leumo raya pruet, ikat pi beuraya cit lagée leumo. Ni peuraya tu lé cangguek, beureutoh, beureutoh, beureutoh. Han kumah nunggu. Bèk meuseumangat that hijrah hiron ka hana beutôi lé Bukhari ngon Muslim. Nyan ban watée ka hijrah ka. Ureuëng-ureuëng nyang ka além, nyang ka icap além, ka geustempel além lé ulama donya, ka hana beutôi bak kah watée ka hijrah. Sang ada aji ba lé geuntu sang nyan. Nyan persoalan. Nyan persoalan. Jadi kembali keu mulod nyoe. Bèk lé na ragu-ragu droeneuh ureuëng chik lôn tuan nyang na di gampông, gampông Baroh nyoe. Meulasah Baroh, neupeugah bak-bak cara geutanyoe nyang na sidroe dua pat, bak-bak jiran teutangga geutanyoe, rupanya nyang peugét mulod nyoe kon hanya kamoe, rupanya Syekhul Islam Ibnu Taimiyah nyan nyang peugah bahwa meukhanduri mulod nyoe meurumpok pahala nyang cukôp rayeuk. Peubuet. Peubuet. Hana seubayang. Pun mang khanduri mulod seubayang hana. Man soe göt hana mandua. Yalah. Nyan seubayang pih hana, khanduri mulod pih hana, hana nyang göt bak jih. Nyang keujeuet geutanyoe hai mi meutuwah, adak na aneuk teuikot Rasulullah nan aneuk beugöt. Muhammad nyan nan paleng göt. Orang yang dipuji, dipujikan. Droeneuh watée na aneuk singoh neuboh nan beugöt. Mak ureuëng peugah, "Mang keupeue göt that nan miyueb akai brok?" Nyan teuka meusaho mandua, rupa pih brok, nan pih brok, akai pih brok. Soe nan sinyak droeneuh? Miftahul Jannah. Oh, ya inong, soe nan aneuk droeneuh? Rabi'ah Adawiyah. Nyan kan potret wanita salihah. Inoe hana lé nan ureuëng Rabi'ah. Na lam kawan nyoe nyang na Rabi'ah, na hadiah bak lôn. Na nyang na Rabi'ah, pat tacok. Itu nan aneuk tu. Gampông Lasah Barôh, soe nan aneuk? Della Arsita. Hana muphom lé tanyoe. Boh nan aneuk beugét-gét. Muhammad, Utsman, Ali, neuhôi beutrok. Bèk tamah-tamah, inoe bak na tamah nan ureueng, Abdullah. Enteuk deuh silah-silah deuh, silah boh gluk. Nyang keuh hina reuloh. Ismail, Ismail, enteuk deuh Ismail, Ismail deuh, Ismail jropée. Hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Beujroh-jroh. Nyoe ka clear.